Ну, короче, пока коротко скажу, он, ну, типа, начал такой: «А зачем вы?» Во-первых, там стояло несколько мужиков, и один из них, типа, главный. Би зунар Минеральные Воды гидг балһснд бәәдг нисклин буудлд меҗә һатлулав. Меҗә гидг үг межа гидг орс үгәс һарв. Межа — граница земельных владений, участков. Мини ард түмн, хальмгуд, 20-гч зун җил күртл нүүдг билә. Бидн меҗән тускар меддго ард түмн биләвидн. 17-гч зун җилд бидн бүкл Евразин тивиг һатлулвидн. Ямаран чигн меҗә мадниг зогсаҗ чадсн уга. Нутг гидг үг мана келнд һанц һазр биш. Мана нутг маднла йовдг. Мана улс хама бәәвчн, энд мана нутг болх. Болв би эврә улс нутг хойрас холд бәәдг. Би нүүдлч биш. Би тасрсн махна әңг. Нүүдлч эврә келн әмтн өрк-бүл угаһар бәәдго. Һанцарн бәәдг күн нүүдлч биш. Тер өдрт би наһцхлаһан Элстәс машиһарнь Минеральные Воды балһсна буудлд ирүв. Би ораҗасн биләв. Регистрацин хөөннь би әмнго коридорт кесг орс залусла харһув. Кевтә хувцта меҗәчнр. Эдн хоорндан инәҗ күүндҗәлә. «Та хама ниихәр бәәнәт?» — гиҗ теднә негнь нанас сурв. Талдан залу һаран сарвалһад, би түүнд паспортым өгүв. Яһад? Тедн йоста паспорт шалһачнр биш? Шалһач цааранднь паспорт шалһдг һазрт суудг билә. Би яһад зогсчкув? Ереван балһснд. Би ораҗанав, ода хурдн йовх кергтә. Би энд ахлач, мини келсн үг угаһар нискль һардго, — гиҗ теднә негнь хәрү өгв. Хальмг Таңһч гиҗәнә. Маһдго тер паспортд мини төрсн нутг үзлә. Талдан күн нанд паспортым хәрү өгв. Генткн теднә негнь нанд соньрхҗ келв: «О, та эн режиссерин тускар медхий кен гинә». Тер юмна тускар келҗәсинь би медшгүв. Тиим, Җорҗ Лукас хальмг келиг кинод олзлсинь би меднәв. Би йовҗ чадҗанав, — гиҗ би келәд, паспорт шалһдг һазрин талан йовҗ эклүв. Эн күн нанла йовла. Дәкәд би тадна келиг соңслав, энчн шуд һазадын һаргин келн мет соңсгдна, — гиҗ. Би паспорт шалһдг һазрт күрәд, шалһачд паспортан өгләв. Иигәд санҗн та, мини һәр энтн йирин келәр соңсгдна, — гиҗ би ууртаһар келүв. Түүнд мини өгсн хәрү таасгдсн уга. Тана келн кинод олзлснь таасгдший? — гиҗ. Нанд таасгдш. Яһад? Яһад гихлә, эвокмуд көмүс биш, адусн. Ода яахм, адусн болвчн теднь ухата. Мини өвкнр меҗән тускар сандго билә. Би болхла меҗәһәс әәҗәнәв.